Congrats, bro. Thank you. Thank you. Kung sino man yung nagpapahangin, thank you so much. Sa papa ko. Thank you. Thank you po. Thank you, sir. Salamat, salamat. Thank you, thank you. Pasensya na, wala pa ako pahinga. Wala pang hinto yung bike. Huwag po kayo masusupladuhan, hindi po ako suplado ha. May na lang kalaban. Ang init po, oh, lang tigil eh. Wala akong dalang tubig eh. Salamat, salamat, salamat po. Sir, Erpin. Ala, bakit po pinatay? Wala akong susi, men. Nalaglag yung susi. Check. Ba't na, boss? Yun, oh. Ala. Aray ko. Pagtulak ka ngayon. Walang patayan yung bike, bro. I lost the key doon sa Cagayan de Oro. Naulog. Nahulog, bro. But don't worry, I will replace it. Shout out, MCGI. Salamat sa Diyos. Thank you. Yun. Thank you so much. Congratulations din. Congratulations, finisher ka eh. Sir, thank you. Thank you. Thank you, sir. Salamat, sir. Salamat po.